Nabaligi ti kaunan a summer camp for children with disability ti Baguio LGU ngayon patumpal ti Persons with Disability Affairs Office iti syudad. Kinapatag dagiti ubing kas partner iti Sustainable Development may panggap iti Disability Affairs na yun ay unay. Daytoy ti detalye. Naragsak ti panagdengeg dagiti children with disability iti storytelling ni Ate Kay Malekdan. Anaala ti atensyon da iti tulong dagiti props na as staff toys. Aktibidad anang patibgerpay iti banding da kadagiti uming. Ang nasurwan pay nga agdesisyon. Babaan iti pangibinglay da kadagiti nasursuro da iti storya. Ito po ay napakahalaga dahil po nakakaiwas po sila sa mga gadget, mga ilang oras silang naglalaro at nawawala yung kanilang concentration and focus. Sa pag-storytelling po, nakukuha po natin yung nade-develop yung skill nila na makinig. Yun po. At sa pagbubukas ng libro, napapagana po din nila yung kanilang imagination, yung kanila pong creativity. Ti storytelling, kat may isa kadagiti tampok nga aktibidad, iti 5 nga aldaw akaunaan a summer camp for children with disability ti Baguio LGU. Ngayon siyang kat ti Persons with Disability Affairs Office, iti SPED Center. Sigun kinipi daw Baguio Head Dr. Samuel Aquino, ti aktibidad kat panangipaay importansya, kan panangbigbig iti napatag a kontribusyon dagiti children with disability. Inayon na at ti panangipatumpal kadagiti nakaskas naaw, kan friendly activity para kadagiti children with disability, kat panangipakita pa iti pamatida, iti kabailan dagitoy. Kastamot at tarigagay ti aktibidad a maala daytoy a resulta. To have a very significant profile of children with disability here in the city, wherein now we can see their different needs and talents and their potential so that the government can respond actively, and the government can also see them as the partner for sustainable development in terms of disability affairs. Ti konsepto ti aktibidad ket naadaw mo't iti Pedia Camp at tinawan ang may patpatumpal iti syudad ngem itnaatawan ket ti Pidaw Baguio mismon tinangida ulo ditoy. Naniniwala po ang ating opisina na sila ay nagbibigay inspirasyon sa mga kabataan may kapansanan, sa mga tumatandang may kapansanan at mga tumanda na may kapansanan. Kasi kami din ay nagsimula sa pagiging bata. Nagkatagpo nung panahon namin, hindi po kami nabigyan ng ganitong mga uri ng proteksyon. Sa nga gasot nga ubingkan volunteers, tipi masit iti 5-day camp, anang ipaay oportunidad kadagiti benepisaryo ang makisocialize, makikaykay sa kadagiti kapadada nga ubing, kan makasursuro iti skills. Tampok pa'y dagiti aktibidad kas iti arts, dance, singing, fashion, kanda dumapay. Ang ating Group 1!